when I start recording, we're beginning to go into the telepathic, pure communication part of this between spherical beings running bodies. เมื่อเริ่มมีการบันทึกการสื่อสารตรงกันระหว่างแอตมากับแอตมานะคะเป็นการเริ่มต้น Secondary and primary implants are not in the body or the brain or the nervous system. secondary implant กับ primary implant ไม่ใช่อยู่ในร่างกายหรือในระบบสมอง They cannot be removed by people on Earth because people on Earth have subconscious minds through which they are misdirected through subconscious fear. คนบนโลกไม่สามารถจะออกได้เพราะว่ามีจิตใต้สำนึกที่มีความกลัวอยู่ Political leaders and religious leaders on Earth are making decisions based on subconscious fear influences they don't even know they have yet. นักการเมืองหรือผู้นำศาสนาทุกคนบริหารปกครองประเทศโดยมีความกลัวโดยที่พวกเขาเองก็ไม่รู้ตัว No decisions they're making are correct. They're all wrong if they're based on fear because that's only destructive. การตัดสินใจของพวกเขาถ้าอยู่บนพื้นฐานของความกลัวจะไม่ใช่การตัดสินใจที่ถูกต้องเลยเมื่อมีความกลัว So this work, what we're doing with people from other worlds, is for their benefit as well, to help them drop fear so they can represent people better. งานนี้นะคะเราจะต้องใช้เพื่อนจากนอกโลกของเรานะคะมาเป็นคนช่วยเพราะพวกเขาไม่มีความกลัวเพื่อเอาความกลัวออกให้กับพวกเราคนบนโลก Everything done by people to animals to plants to the environment to the ecology, the atmosphere, the water, in 65 million years since the dinosaurs were made extinct, is still stored in the atmosphere. ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกนะคะย้อนหลังไปตั้งแต่ตอนไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไม่ว่าคนทำกับคนทำกับต้นไม้หรือทำกับสัตว์ทุกอย่างถูกบันทึกไว้ในสนามพลังงานของโลก To remove these requires people, humans generally, not from Earth, that did not get born on Earth, do not have subconscious minds, and do not have implants. การที่จะเอา remove สิ่งต่างๆเหล่านี้ออกได้นะคะต้องให้เพื่อนนอกโลกของเราผู้ที่ไม่มีจิตใต้สำนึกและไม่มีความกลัวเป็นคนเอาออกทำการให้พวกเรา This is why we go out in space, out into the pure hue, which is just full out there, and that's where secondary implants are removed. นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องมีการเอา secondary implant ออกที่นอกโลก They're not removed by anybody on Earth. They're not removed by me. การเอา implant ออกไม่ได้ออกจากคนบนโลกนะคะแล้วก็ไม่ได้ออกจากสกอตด้วย I was forced to be in this body when it was 3 against my will. I came here in an ambassadorial mission to this planet. But that mission is now beginning. สกอตเองก็ถูกบังคับให้มาอยู่ในร่างกายนี้ตอนอายุ3 ขวบนะคะตอนนั้นขณะที่มายังโลกคือมาในฐานะของเป็นทูตตอนนี้งานของสกอตได้เริ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งในฐานะทูต It's because of this that I choose not to remove them myself. I have friends, trusted allies, master teachers from other worlds do this work because they don't have any influences like the people on Earth do. เพราะเหตุผลทั้งหมดที่บอกมานะคะสกอตเลยต้องเพื่อนต่างดาวแล้วก็มาสเตอร์บีอิงต่างๆที่อยู่นอกโลกเป็นคนทำงานนี้ให้ People on Earth think that not remembering what they were, where they were, or what they used to know before they were born is normal. It's not. สิ่งที่คนบนโลกคิดว่าเป็นเรื่องปกตินะคะที่เราจำไม่ได้เราเคยเป็นใครมาหรือทำอะไรมาได้บ้างมันเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาDo you want to mute your microphone? Oh, I'll do that. Okay. The 8 billion people or so that are on Earth are all implanted subconsciously. That means they have subconsciously implanted, artificially created, fear-based programs that misdirect their decisions. คนบนโลก 8,000 ล้านคนนะคะถูกฝังเราเรียกว่าตัว secondary implant ถูกฝังไว้ที่จิตใต้สำนึกที่เป็นความกลัว Basically, what's in a secondary implant is fear, torture, and death, and intimidation. Like, we'll kill you if you try to remember. But these are not your experiences.
ตัว secondary implant นะคะมันเป็นโปรแกรมที่ฝังไว้ด้วยเรื่องของความตายความทรมานและคำคูต่างๆซึ่งทั้งหมดไม่ใช่ประสบการณ์อะไรของเราเลย And since they aren't your experiences, we don't care what's in them. We just don't want them there. They should be gone. และเหตุผลเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นประสบการณ์อะไรของคุณแอปเปิลเลยแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปสนใจมันนะคะเราต้องการเพียงแต่เอามันออกไปเท่านั้น To do this right, you have to close your eyes and shut off the outer world. The two cannot be combined because where you're going beyond Earth, out in space, and your subconscious implants are going to be kept off by Dantam and Lamtam, who are standing beside you right now. ในการที่เราจะ remove our implant ออกนะคะคุณแอปเปิลจะต้องหลับตาเพราะเราไม่สามารถที่จะลืมตาให้สิ่งแวดล้อมรอบตัวของเราเนี่ยทำงานมันจะมารบกวนเรานะคะเราจะต้องทำการนอกโลกโดยที่มีตอนเทียนกับแลมเทียนอยู่ข้างๆนะคะปิดตัวimplant ให้ They're showing you bodies about 6 feet tall, long hair to their shoulders, Galactic Alliance uniform on. They are slightly bigger eyes than Earth human, very kind. And there's the Atma they are, hovering above this pure energy form they're showing you that looks human. ทั้งคู่นะคะก็คือผมยาวประบ่านะคะใส่ชุดกาแล็กติกดวงตากลมโตกว่าคนบนโลกนะคะแล้วก็อยู่ข้างๆคุณแอปเปิล You are hovering near the ceiling looking down on your body. This is easy. This is just daydreaming. You do it all the time. Everyone on earth knows how to daydream, even the worst terrorist. They might daydream negative things, but if you imagine going to the store, it's not your brain that's doing this. There's no ability in the human brain to imagine anything. คุณแอปเปิลตอนนี้ลอยอยู่ที่เพดานห้องนะคะมองไปยังร่างกายของตัวเองคนทุกคนบนโลกนี่เราเรียกว่าเราคิดหรือจินตนาการหรือเรียกว่าฝันกลางวันเป็นนะคะเหมือนกับผู้ก่อการร้ายเขาก็มีการคิดและจินตนาการเป็นเหมือนกันแต่อาจจะคิดไปในทางแง่ร้ายนะคะแต่อย่างเราถ้าเกิดเราคิดไปจะซื้อของที่ร้านเราก็คิดแล้วเราก็พาตัวเราไปยังร้าน There is no motion picture camera in the human brain cells that can project an image on other brain cells. That's mistraining and misdirection and completely wrong. Earth people have that all wrong. คนบนโลกนะคะถูกสอนกันมาผิดเพราะในเซลล์สมองของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างภาพหรือมีจอภาพใดๆอยู่ในสมองของเราได้เลย It is you, the spherical being, hovering above your body, that does the imagining, that looks into the multiverse, into the universe, to see things, to take your body there. แต่ตัวตนที่แท้จริงของคุณแอปเปิลนะคะก็คือเป็นพลังงานกลมๆก็คือแอตมาของเรานะคะเป็นสิ่งที่เห็นและจินตนาการถึงสิ่งต่างๆที่อยู่ในมิติต่างๆและพาร่างกายเราไปทำสิ่งนั้น People on Earth do not remember who they are, what they used to know, or how they got here, or where they're going because of subconscious fear. คนบนโลกไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนนะคะแล้วจำเรื่องราวต่างๆของตัวเองไม่ได้เกิดจากจิตใต้สำนึกที่เกิดจากความกลัว When you imagine someone you respect and love, you're grateful they're in your life. It can be a person, place, or thing, but it should be something that when you imagine it, makes you smile inside. จินตนาการถึงคนที่แอปเปิลรักและเคารพนะคะจะเป็นคนสิ่งของหรือสัตว์หรือใดๆก็ตามนะคะเมื่อนึกถึงแล้วทำให้เรายิ้มได้ข้างภายในใจของเรา This opens a doorway through the pineal gland, the center of the brain. นี่คือเป็นการเปิดเขาเรียกว่าต่อมไพนิลนะคะที่อยู่ในกลางสมอง It makes a connection between you, the Atma, and the brain that you're running, so that it becomes a conscious experience. Your body is going into what we call this trance state we call sleep. เป็นการเชื่อมต่อระหว่างแอตมาตัวตนของเรากับสมองนะคะเพื่อพาเราเนี่ยเราอยู่ในภาวะที่เราเรียกว่าเป็น trance นะคะเหมือนกับเวลาที่เราหลับ Everybody puts their body to sleep every night, like some master, but they don't know how they're doing it or where they're going.
ทุกคืนเราทุกคนบนโลกนะคะทำให้ร่างกายของเราหลับแต่เราจำไม่ได้เราไม่รู้ว่าเราทำให้ร่างกายเราหลับได้ยังไงแล้วเราจะไปไหนต่อจากนั้น This is because nobody on earth teaches them from childhood how to use their higher faculties to bring back awareness of where they go every night, so they don't do it. เพราะคนบนโลกไม่มีใครสอนนะคะว่าเวลาที่เราหลับแล้วเราไปไหนทำอะไรมาบ้างเราไม่สามารถนำประสบการณ์กลับมาได้ There's another factor here, and that are the implants. They're terrorizing. They tell you, don't remember or we'll kill you again, kind of thing. This is all and they're not your experiences. มีอีกสิ่งหนึ่งนะคะก็คือตัว implant นะคะที่ทำที่ตัวเป็นตัวข่มขู่เราไม่ให้เราจดจำอะไรได้นะคะทำให้เราจำอะไรไม่ได้เมื่อเราไปมีประสบการณ์ยามหลับ You imagine yourself hovering near the ceiling looking at your body. This is just daydreaming. Everybody does it. They just don't know what they're doing when they do it. ให้จินตนาการเหมือนกับเราฝันกลางวันนะคะว่าตอนนี้คุณแอปเปิลลอยอยู่เหนือที่เพดานห้องนะคะเหมือนกับคนบนโลกเราไม่รู้ว่าเราคิดหรือจินตนาการคือฝันกลางวันนะคะ So you imagine looking down on your body. This is you looking at the body you're running. จินตนาการมองลงมาอย่างร่างกายของเราเองนะคะนั่นคืออัตมาของคุณแอปเปิลกำลังมองตัวเองอยู่ Dantian and Lamtian are still standing beside you, spherical beings hovering above the pure energy forms that look human, they're showing you. ดอนเทียนกับแลนเทียนยังยืนอยู่ข้างๆคุณแอปเปิลนะคะแล้วเขาก็มีอัตมาลอยอยู่เหนือร่างกายแสดงร่างกายทางพลังงานให้คุณแอปเปิลเห็น Up near the ceiling, you look left and right and you see them and you realize you're a spherical being and you have a body that looks to be about 36, perfect, beautiful, flawless, that you're showing them. This is how we represent ourselves to each other. ตอนนี้คุณแอปเปิลลอยอยู่ที่เพดานห้องนะคะมองซ้ายมองขวาก็เห็นทั้งดอนเทียมและแลนเทียมอยู่ข้างๆและคุณเปิ้ลเองก็แสดงร่างกายทางพลังงานที่อายุประมาณ36ปีหุ่นสวยสว่างเป็นพลังงานเป็นร่างกายที่คุณเปิ้ลเลือกให้คนทุกคนเห็น You haven't forgotten how to do this. It's just been fear that's been in the way of you doing it. And Dantiam and Lamtiam are keeping your secondary and primary implants turned off with your sleeping body. And you are staying conscious to go on this journey. จริงๆแล้วการที่เราทำแบบนี้ได้นะคะคุณแอปเปิลไม่ได้ลืมไปไหนนะคะแต่ว่ายังจำได้แต่ไม่รู้วิธีการทำซึ่งขณะนี้ดอนเทียมกับแลนเทียมก็อยู่ข้างๆนะคะปิดตัว secondary implant กับ primary implant ให้อยู่ Now you're at 10,000 meters in the atmosphere. Standing up there, you are hovering above the body you're showing them. They're hovering above the bodies they're showing you, and you can look down right through the roof of your house and see that you are also hovering above that body with them, both places at the same moment. ตอนนี้คุณแอปเปิลลอยอยู่ที่ 10,000 เมตรนะคะโดยที่มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายและดอนเทียมกับแลนเทียมก็อยู่ข้างๆมีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายของพลังงานของเขาทั้งสองคนคุณเปิ้ลมองลงมาก็เห็นตัวเองนะคะที่เป็นแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายที่นั่งอยู่ที่บ้าน And you're in space in a circle of beings around Ambassador Turellian. คุณแอปเปิลตอนนี้อยู่ในอวกาศนะคะมีบีอิงต่างๆยืนล้อมรอบโทรเลียนอยู่ Very simple. You are standing in a circle of beings. You have a physical looking form made of energy that looks like you, but perfect. And then you're the being hovering above it. Turellian's showing you an 18-foot tall body, what he used to have. คุณแอปเปิลยืนอยู่ในวงล้อมของบีอิงต่างๆนะคะที่ยืนเป็นวงกลมล้อมรอบโทรเลียนคุณแอปเปิลเองก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานซึ่งโทรเลียนเองก็มีปรากฏร่างกายทางพลังงานที่มีอายุเป็นพันกว่าล้านปีมาแล้ว That was over 1 billion years ago. So he's showing you a perfect form that looks to be about 36, 18 feet tall, much taller than us, with a beautiful Atma hovering above it. โทรเลียนนะคะแสดงร่างกายที่เป็นทางพลังงานเมื่อตอนที่มีร่างกายตอนประมาณพันกว่าล้านปีก่อนนะคะสูง18 ฟุตหนักอายุประมาณ36 ปีแล้วก็มีแอตมาลอยอย่างสวยงาม Etta and Din, their drens, are hovering high above his head with their tails glowing. They're master teachers, but they aren't human. They're drens. เอท่าเดนนะคะพวกเขาไม่ได้เป็นคนนะคะก็เป็นมาสเตอร์ทีเชอร์ด้วยพวกเขาเป็นเดรนนะคะ Their DNA is made up of silica-based atoms, not carbon like ours. DNA ของทั้งคู่สร้างมาจากคาร์บอนเบสซิลิกาเบสไม่ใช่คาร์บอนเบสเหมือนคนบนโลก Towards Earth in the circle is Master Ramu standing with his golden crystal staff, that's his trademark, with his maroon robe, and off to the right, out in space further, around Turellian, is Master Opellum.
มาสเตอร์รามูนะคะยืนทางฝั่งโลกนะคะมีใส่ชุดมารูนก็เป็นสีแดงเลือดหมูนะคะแล้วก็มีไม้เท้าที่เป็นสัญลักษณ์นะคะและอีกฝั่งหนึ่งมาสเตอร์รามูอยู่ฝั่งโลกนะคะส่วนมาสเตอร์โอเบลัมอยู่ฝั่งตรงข้ามกับมาสเตอร์รามูในอวกาศ Pelham has pale blue skin, emerald green eyes, shiny black hair to his shoulders, about 6 feet, looks to be about 40. And he is from the planet Oceania on the other side of the Milky Way galaxy. That's where Eta and Din come from. มาสเตอร์โอเ a ลัมนะคะก็คือมีสูงประมาณเกือบ6 ฟุตนะคะผิวสีออกน้ำเงินเป็นสีฟ้านะคะดวงตาสีเขียวผมดำกลับนะคะประป่ามาจากดาวโอเชียนาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของกาแล็กซีของเราซึ่งเอทากับเดนก็มาจากที่นั่นด้วยเหมือนกัน Dantium and Lamtium are standing beside you. Perry's a little further over to the left, I'm further to the right. ดอนเทียมกับแลนเทียมก็อยู่ข้างๆคุณแอปเปิลนะคะแพรรี่อยู่ครับขยับออกไปทางซ้ายสกอตขยับออกไปทางขวา So you see a body that looks like me about 36, looks like Captain Calum in the Emerald Doorway book. Pretty คุณแอป identical. เปิลจะเห็นร่างกายทางพลังงานของสกอตดูลักษณะคล้ายเหมือนกับกัปตันเคลิมนะคะในหนังสือ The Emerald Doorway Dantium and Lamtium are pointing behind you, and you look out in space and see a ship hovering there. It's about 30 feet across with 3 semi-spheric pods on the bottom, blue anti-gravitical around the hull light, and you can see right through the blue-gray metal hull because you're an Atma. ดอนเทียมกับลันเทียมชี้ไปให้ดูยานที่อยู่ด้านหลังนะคะซึ่งมีขนาดยานประมาณ30 ฟุตใต้ยานเหมือนเป็นรูปครึ่งวงกลมสามอันวางอยู่นะคะแล้วเราเห็นเป็นแสงสีออกฟ้าๆจางๆลงตัวยานอยู่แล้วเราสามารถมองทะลุเข้าไปในตัวยานได้ที่ทำมาจากเหมือนโลหะ There are 4 couples in that ship that you can see, 3 standing beside a semicircular control console, luminous crystals, 2 in a lounge in the back with their chins to their chest, apparently asleep. ในยานนะคะจะมีอยู่4 คู่3 คู่ยืนอยู่ที่แผงควบคุมที่เป็นรูปครึ่งวงกลมที่ทำมาจากที่เป็นคริสตัลนะคะอีกคู่หนึ่งเหมือนกับนั่งหลับที่หลังยาน Then you realize that Dantium and Lamtium standing beside you in this pure energy human form they're showing you are the 2 beings that have their bodies asleep aboard the ship. So they're out here in space as Atmas to help you through this. แล้วคุณแอปเปิลก็รู้เลยนะคะว่าดอนเทียมที่เป็นร่างกายทางพลังงานและมีแอตมาลอยอยู่เหนือเขาทั้งคู่ก็คือเป็นคู่ที่นั่งอยู่ในยานที่นั่งหลับอยู่ในยานพวกเขามาอยู่ตรงนี้เพื่อมาช่วยคุณแอปเปิลในวันนี้ They're escorting you, and you're going with them. You're looking at this Atma that you are up high above your head, and so you can see through your eyes, through this energy body, objectively see what's about to take place to you. ทั้งคู่นะคะก็คือนำคุณแอปเปิลให้มองดูที่แอตมาของตัวเองนะคะแล้วก็ที่ลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงาน There are 3 secondary implants in a triangular pattern connected. They're not in the Atma itself, the spherical you, not in any of the layers. They are an electromagnetic field of the hue that surrounds you, just like the one that surrounds the planet Earth. ตัว implant จะมีอยู่3 ตัวนะคะวางไปในรูปของ3 เหลี่ยมนะคะไม่ได้อยู่ในแอตมานะคะแต่อยู่ในสนามพลังงานซึ่งดูเหมือนกับเป็นสนามพลังงานเดียวกับสนามพลังงานโลก The same kind of field surrounds your physical body on Earth. It's not a thin layer of colors like an aura, like psychics and other people think. It's much bigger than that. It goes out the top of the head in a big sphere around you, just like it does around the Earth, and just like it does around you as the Atma. สนามพลังงานรอบๆร่างกายของเรานะคะมันใหญ่กว่าสนามพลังงานออร่าที่เป็นคนบนโลกรู้จักนะคะซึ่งสนามพลังงานรอบๆร่างกายของเราก็จะมีสนามพลังงานรอบๆแอตมาแล้วก็ลักษณะเป็นแบบเดียวกันกับสนามพลังงานของโลก When you look out in space here, you don't see black like a Space Hubble telescope image would show you. Human eyes can only see a small spectrum of light. So when you're out here, you see that black area in space as a white golden light everywhere. เวลาที่เราอยู่ในอวกาศนอกโลกกันเนี่ยนะคะแสงที่เป็นความดำมืดต่างๆนะเราแอตมาของเราเห็นทุกอย่างเป็นแสงสีขาวประกายทองนะคะแต่เวลาที่เราใช้ดวงตามองเราจะมีเห็นความสามารถในการมองแถบสีมันมีเพียงจำกัดทำให้เราเห็นเป็นความดำว้งว่าง As an Atma, you can see all the frequencies of light. There is no limit to the speed of light. That's all backwards and wrong on Earth as well.
แอดมาเราสามารถจะเห็นแถบสีพลังงานได้ทุกแถบสีได้ทุกคลื่นความถี่เลยนะคะ It's because they measure it with human eyes on Earth and thought, oh, it's 286,000 miles and some change per second. That keeps them thinking we can't reach people from other planets and they can't reach us. This is wrong, entirely wrong. เพราะว่าคนบนโลกเนี่ยเข้าใจผิดเราใช้ดวงตาของเราที่มีขีดจำกัดในการมองเห็นแถบสีและพลังงานต่างๆโดยที่เราคิดว่าดวงดาวและโลกต่างๆโลกหมุนรอบตัวเอง286ไมล์ต่อวินาทีนะคะแล้วเราไม่มีขีดจำกัดทำให้ไม่สามารถจะเดินทางไปนอกโลกไปอวกาศได้ The speed of light continues into other levels: infrared, ultraviolet, gamma rays, X-rays. They've got all these labels. It doesn't take billions of years for the light from other galaxies to reach us like they believe. That's wrong. ดวงดวงตาของเราเนี่ยนะคะเราจะเห็นเป็นแถบสีต่างๆซึ่งทำให้เราเนี่ยความเร็วแสงเนี่ยมันสามารถจะไปได้เหนือแถบรังสีต่างๆเหล่านี้นะคะเพราะคนบนโลกเข้าใจผิดและสอนมาผิดเลยทำให้เราไม่สามารถที่จะเดินทางไปในอวกาศได้ There's a sound all around us. It sounds like rumbling thunder, but it's not frightening. It's pleasant, it's uplifting, and it's no lightning, just this humming, rumbling sound. จะมีเสียงรอบๆตัวเราอยู่นะคะเป็นเสียงเหมือนเสียงฟ้าร้องเสียงหัมนะคะไม่ได้เป็นเสียงน่ากลัวไม่ได้เป็นเสียงฟ้าผ่าอะไรแบบนั้นนะคะแต่เป็นเสียงที่ฟังแล้วอบอุ่น The white and golden light around us, this balls of light that are around Ambassador Trillian's thumbs and his fist, is coming from a higher reality. If you look way up, you see Satnam standing just below a vortex opening that leads to a higher world of beyond the void. แสงสีขาวทองรอบๆตัวเรานะคะแล้วก็มีแสงสีขาวทองรอบๆนิ้วโป้งของทอร์เรียนด้วยนะคะที่ส่งมาจากดินแดนที่เหนือดินแดนของซัตนามขึ้นไปและที่นั่นคุณแอปเปิลจะเห็นซัตนามยืนอยู่นะคะยืนอยู่ข้างใต้เราเรียกว่าเป็นคล้ายๆเป็นวอร์เท็กซ์นะคะด้านบนเป็นปลายเปิด So this white golden light's coming through him, down through Tyrellian's thumbs, out into an oval sphere of light that surrounds all of us. Even this spaceship that you can see now hovering out there, and you can see the three couples in there. เราจะเห็นแสงสีขาวทองนะคะก็คือส่งตรงมาจากช่องแสงพลังงานนี้มายังซัตนามแล้วก็มายังทอร์เรียนแล้วก็ส่งคลุมพวกเราหมดทุกคนในที่นี้นะคะเป็นรูปวงรีรวมถึงตัวยานบินด้วย When you look up and see the Atma you are, because you have this physical appearing form that can look at it, that's made of energy, you see an electromagnetic field around it. There are 3-foot wide oval lights in a triangular pattern out in the field outside of the Atma. คุณแอปเปิลใช้ร่างกายทางพลังงานนะคะเงยหน้าขึ้นไปมองแอตมาเพราะว่าร่างกายทางพลังงานก็มีตาที่สามารถมองเห็นได้นะคะเงยขึ้นไปมองแอตมาก็จะเห็นเป็นวงรีเป็นแสงสีขาวเนี่ย3 อันนะคะวางอยู่ในสนามพลังงาน They are in a triangular pattern. They're connected through the electromagnetic field. 0-point toroidal energy, it's called on Earth. But they're not in the Atma itself. ตัว Implant ทั้ง3ตัวนะคะถูกวางไว้ในสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้านะคะซึ่งไม่ได้ถูกวางในแอตมานะคะ You have one near you, 2/3 of the way towards from the center of your being in that field, and one off to the left in the background, and one off to the right. ตัวหนึ่งนะคะคุณแอปเปิลจะเห็นตัวหนึ่งที่อยู่ไปทางด้านหน้าใกล้ๆกับเหมือนเส้นศูนย์กลางของเราไปทางด้านหน้านะคะอีก2ตัวจะอยู่ทางด้านซ้ายและอีกตัวอยู่ด้านขวา These are in the energy field that surrounds the Atma, not in it. นี่คือเป็นตัวสนามพลังงานอยู่ในสนามพลังงานที่อยู่รอบๆแอตมานะคะไม่ได้อยู่ในแอตมา Implants cannot be put in an Atma. It's made of pure source energy. It's non-nuclear, non-atomic, no atoms, no molecules. It is the energy that's behind and supporting everything else. ตัว Implant ตัวนี้นะคะไม่สามารถจะเอาไปฝังในแอตมาได้เพราะในแอตมาของเราเป็นสนามพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างเป็นพลังงานที่เหนือโมเลกุลอะตอมหรือ DNA อะไรต่างๆ You, as an Atma, are comprised of source energy. You're identical to the source behind all life. Same energy. คุณแอปเปิลคือตัวตนที่แท้จริงของคุณแอปเปิลนะคะก็คือเป็นพลังงานเดียวเหมือนกับพลังงานของพระผู้สร้างทุกประการ
Dantian and Lamtian are moving you up to the one right near you. They're reaching in with their hands and lifting out this sphere of light and then bringing it up to your face. This is the physical form that looks like you, so you can see what's in it. ทั้งคู่นะคะดอนเทียมลำเทียมเอาไปเอาตัวข้างหน้าที่อยู่ใกล้ๆคุณแอปเปิลนะคะเอามาใกล้ๆยกออกมาแล้วให้คุณแอปเปิลดูไว้ใกล้ๆหน้าแล้วให้เห็น You are running through a field by a stream. It has an emerald green water and it's kind of glowing because water on worlds that are normal have charged hue in the water. It makes the water glow. คุณแอปเปิลกำลังเหมือนกับวิ่งเล่นอยู่ในสนามนะคะแล้วก็มีลำน้ำเนี่ยนะคะซึ่งในน้ำของดาวที่เราอยู่มันจะมีพลังงานอยู่ว่าแสงก็จะขึ้นมาเหนือน้ำ There's a little winding path of sparkling silver white stones, and you're running down this with two girlfriends. Maybe you're all around 15 or 16 years old, playing, throwing a little ball about the size of your fist, back and forth, and it's glowing, and it makes sound like musical tones when you throw it from one person to the other. มันมีทางเดินที่ออกเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นหินออกสีเป็นเงินเป็นสีเงินนะคะแล้วคุณแอปเปิลอายุประมาณ15ปีเล่นกับเพื่อนผู้หญิงอีก2คนนะคะโยนบอลที่มีขนาดประมาณเท่ากำมือเนี่ยพอโยนขึ้นไปนั่นก็คือจะมีเป็นแสงแล้วก็มีเสียงมาอย่างไพเราะ And then you're running up to it looks like a clear dome covering a home. It's surrounded by a botanical garden, and there's massive, giant trees surrounding. Look like redwood trees, but they're over a mile high. They're gigantic. คุณแอปเปิลเหมือนกำลังวิ่งไปทางโดมที่เป็นบ้านนะคะรอบๆโดมเนี่ยก็คือจะเป็นสวนดอกไม้แล้วก็มีต้นไม้คล้ายๆต้นเรดวูดแต่ว่าสูงเป็นไมล์เลยนะคะอยู่รอบๆบ้าน It's a good experience. There's nothing negative about this life you had out there that you were made to forget. Nothing wrong with it. It's what's programmed behind this good experience that's negative. Death and torture and will kill you if you try to remember. They're not even your experiences, so we don't want them there. เป็นประสบการณ์ที่ดีและสวยงามนะคะไม่มีอะไรแย่หรือเป็นที่ผิดปกติสำหรับภาพนี้ความทรงจำนี้นะคะแต่สิ่งที่ถูกฝังอยู่ใต้ภาพนี้ก็คือเป็นเรื่องของ Implant นะคะเป็นโปรแกรมของความตายคำขู่ความทรมานอะไรต่างๆที่ไม่อยากให้คุณแอปเปิลจำตัวตนเองได้ Diabolical, really, because their wonderful experiences you had were not negative and they're used against you. This happened before, quite a bit long before you were born on Earth. เป็นโปรแกรมที่เหี้ยมโหดร้ายมากเลยนะคะถูกฝังเอาไว้ในภายใต้ภาพ image ที่สวยงามที่คุณแอปเปิลเคยมีไว้เนี่ยนะคะซึ่งมันเกิดขึ้นก่อนที่ถูกฝังเอาไว้ก่อนที่คุณเปิ้ลมาเกิดมาบนโลกใบนี้ Lamtiam, the woman, is moving her hand into this image. And then it disappears and disintegrates into the white golden light around us. คุณแรมเทียนนะคะก็คือใช้มือไปจับที่รูปไอ้วงรีตัวนี้นะคะแล้วภาพทั้งหมดก็อันตรธานหายไปกับแสงสีขาวทอง The energy, the opening, the hole where this was is all smooth now in the electromagnetic field, so you can look out in space. Now they're moving you over to the right side, and behind the atma, in the electromagnetic field further away from Ambassador Turelian, and they're bringing you up to this other foot-wide oval white light. แล้วไอ้ตรงเมื่อกี้ implant ตัวแรกนะคะก็คือไปปรับสนามพลังงานตรงนั้นให้เรียบทำให้ทุกอย่างเนี่ยคุณแอปเปิลสามารถจะมองเห็นได้เคลียร์ชัดเจนนะคะอีกอันนึงเขาไปทางฝั่งขวาแต่อยู่มาทางเหมือนกับทางด้านหลังหน่อยนะคะก็จะเป็นตัววงรีที่เป็นขาวอีกอันนึงเขาดึงตัวนี้นะคะออกมาให้ Remember, these are physical appearing forms made of energy, so you can see objectively what's taking place here, separate from the atma you are. And you're running this physical form that looks like you. So Dantiam's reaching in, lifting out this oval white light and showing it in front of your face. เพราะว่าคุณแอปเปิลเองมีร่างกายเป็นร่างกายทางพลังงานก็คือจะสามารถมองเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับแอตมาของเราได้นะคะเพราะทั้งหมดก็เป็นของเป็นตัวตนของคุณเปิ้ลทั้งหมดตอนนี้นะคะทั้งคู่ก็คือไปเอาตัววงรีที่เป็นแสงเนี่ยออกมาจากสนามพลังงาน Lamtiam is activating it by touching it with her finger, and then it turns on and you can see what's in it. แรมเทียนนะคะเขาก็คือเหมือนกับเป็นตัวเปิดให้ตัว implant ให้เห็นภาพนี้ว่าเป็นอะไรนะคะเพียงแต่ใช้นิ้วแตะแล้วก็จะเห็นว่าข้างในมีอะไรบ้าง
You're sitting on the deck of a house, a domed house, with triangular walkways around it that's connected other domes in these giant trees. This is a different lifetime. คุณแอปเปิลนั่งอยู่เหมือนกับเป็นชั้นสองอะนะคะเหมือนกับเป็นคล้ายๆเป็นระเบียงโผล่ออกมานะแล้วก็มองข้างด้านล่างอะมันจะเป็นทางเดินเป็นสามเหลี่ยมนะคะเชื่อมต่อกับโดมอื่นๆนะคะแล้วก็มีต้นไม้ต้นใหญ่ๆอยู่ There's a man sitting in a chair beside you, looking out over into the distance of a looks like a lavender green ocean that's luminous off in the distance. And there's three suns in the daytime sky, not one. มีผู้ชายนั่งอยู่ใกล้ๆคุณแอปเปิลนะคะมองออกไปเนี่ยมองไปที่เอ่อมหาสมุทรเป็นทะเลนะคะออกเป็นสีน้ำเงินเกี่ยวสีม่วงสีม่วงน้ำเงินน้ำเงินน้ำม่วงเขียวๆนะคะม่วงน้ำเงินและดวงดาวดวงนี้ก็คือมีพระอาทิตย์3 ดวง A young boy and girl run by on this deck down this walkway that connects other homes together high up in these trees. ก็มีเด็กผู้หญิงผู้ชายนะคะก็คือวิ่งเล่นกันอยู่นะคะแล้วก็วิ่งเล่นแถวนั้นอยู่ใกล้ๆต้นไม้ Great scene, perfectly positive, nothing wrong with it. It's what's programmed behind the scene that is the torture, fear, and death, and don't remember. That we don't want there. You want that gone. มันเป็นภาพที่สวยงามนะคะเป็นภาพอะไรที่น่าประทับใจไม่มีอะไรผิดปกตินะคะกับภาพนี้แต่สิ่งที่อยู่เบื้องหลังภาพนี้ล่ะค่ะคือมันเป็นโปรแกรมที่เกี่ยวกับความตายความทรมานความโหดเหี้ยมซึ่งเราต้องเอามันออก Dantian is simply waving his hand in front of it, and it just disintegrates into white golden light. The image of the experience is still with you, but the terror programmed behind it is now gone. ดอนเทียมเหมือนกับเขาเอามือนะคะโบกมันพัดไปแล้วภาพต่างๆเหล่านี้ก็หายไปนะคะภาพความสวยงามความทรงจำไม่ได้หายไปไหนยังอยู่กับคุณแอปเปิลนะคะแต่ตัวโปรแกรมตัวนั้นนะความโหดร้ายต่างๆเนี่ยมันถูกเอาออกไปให้แล้ว Now moving you around to the other far side of the electromagnetic field, further out in space, turning you around, you're looking at it, and they're placing their hands underneath your two hands and moving your hands into this other foot wide oval white light, and you are lifting it out of your own energy field. เรากำลังไปอีกตัวหนึงนะคะที่อยู่ไกลๆนะคะเราไปคุณแอปเปิลก็ไปด้วยนะแล้วก็เขาให้คุณแอปเปิลเอาใช้มือของตัวเองนะเอาไอตัววงรีที่เป็นแสงประมาณ1 ฟุตออกจากสนามพลังงาน You are co-creatively and actively and consciously involved in doing this third one with them. ตัวที่3นี้ที่จะเอาออกกันนะคะคือคุณแอปเปิลมีสติรู้ทุกอย่างนะคะทำงานร่วมกับพวกเขาออกด้วยกันพร้อมกัน And so now it's in your hands and you're looking into it to see what it is. And they're touching it and asking you to activate it too. So you begin to see images form in this recorded memory. ตัวที่3เนี่ยมันอยู่ในมือของคุณแอปเปิลนะคะแล้วเขาก็บอกให้คุณแอปเปิลดูนะคะโดยการพวกเขาแตะตัวนี้เพื่อให้เปิดให้คุณแอปเปิลดูข้างในมีภาพอะไรบ้าง You're riding on an animal that's bigger than a horse, very kind. It has actually 8 legs, not 2, not 4, and it's moving coordinated and has kind of a blue-gray fur. It's very smooth and big crystal-like eyes, green. It seems to be a pet or a friend. It's obviously not on Earth. It is an animal, but you can see an Atma hovering above the head of this being, and you know you are hovering above the body that's riding the horse. So there's a communication and respect going between the Atmas, even though one is human, one's like an animal. ใน image นี้นะคะก็คือเป็นคุณแอปเปิลนะคะกำลังขี่สัตว์ตัวหนึ่งซึ่งลักษณะเหมือนม้าแต่ไม่ใช่ม้านะคะมี8 ขาแล้วก็วิ่งเนี่ยขาเนี่ยก็คือวิ่งสัมพันธ์กันไปนะคะขนออกเป็นสีน้ำเงินเทาดวงตากลมโตสีเขียวนะคะแล้วร่างกายเหนือม้าเนี่ยก็คือมีแอตมาอยู่แล้วร่างกายของคุณแอปเปิลที่ขี่ม้าอยู่เนี่ยก็คือมีแอตมาอยู่แอตมาของคุณแอปเปิลกับม้าเนี่ยสามารถสื่อสารกันแล้วม้าตัวนี้ไม่ใช่ม้านะคะเป็นสัตว์ตัวเนี้ยเป็นอะไรที่ใจดีสื่อสารกันได้ You're galloping over a green moss-covered field, headed towards a long snow-capped mountain range, and there's these big trees on each side that have these 5-finger shaped leaves, and these trees have their own luminous properties, so they're glowing.
คุณแอปเปิลกำลังขี่ไปบนทางที่เป็นเหมือนต้นมอสสีเขียวเนี่ยนะคะอยู่ตามแนวเขาที่มีหิมะนะคะแล้วด้านระหว่างทางไปก็คือเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ๆใบของต้นไม้เป็นเหมือนกับนิ้วเป็น5 นิ้ว5 แฉกอะนะคะแล้วทุกอย่างก็คือมีแสงเป็นของตัวเองนะ You're galloping towards the mountain as the triple suns of last one just set, and these trees are still keeping it light enough for you to see where you're going. คุณแอปเปิลก็คืออยู่ในดวงดาวที่มีดวงอาทิตย์3 ดวงนะคะดวงที่3ดวงสุดท้ายพระอาทิตย์เพิ่งตกไปนะคะแล้วก็ต้นไม้ต่างๆเหล่านี้เขามีแสงทำให้คุณแอปเปิลเห็นทางที่จะไปทางไหนที่คุณเปิ้ลอยากจะไป You accept this oval light with this scene into your hands, and then Dantam Lamtam asks you to just send the hue into it. So you send the hue into it, and it dissolves into the pure white golden light surrounding us, and it's gone. ตัววงรีแสงที่อยู่ในมือของคุณแอปเปิลเนี่ยนะคะดอนเทียมเขาบอกว่าให้ส่งฮิวไปนะคะไปที่ตัวไอ้วงรีตัวเนี้ยแล้วคุณแอปเปิลก็ส่งไปแล้วภาพนี้ก็หายไปตัววงรีหายไป They are no longer in your electromagnetic field through which you would unconsciously look out in space walking down a street in Thailand and go, oh, I can't know that, but you won't know why. Now, when you look out there won't be any fear associated with knowing. ตอนนี้นะคะตัว Implant 3 ตัวถูกเอาออกไปแล้วเวลานี้เวลาที่คุณแอปเปิลเดินอยู่ในประเทศเราเนี่ยนะคะหลายๆอย่างที่เข้ามาเรายังไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่จากนี้ไปแล้วเราจะรู้ว่าอ๋อเรารู้แล้วว่าสิ่งนั้นคือเป็นอะไรยังไง When you look up and see Satnam hovering high in space with an open vortex of golden white light, looks like blue-green water circling it, you can see a floating circular landmass in the distance in a brilliant blue atmosphere. We go there on the group journeys. คุณแอปเปิลมองไปที่สัตว์น้ำนะคะซึ่งเหนือสัตว์น้ำไปก็คือจะเป็น vortex ออกเป็นสีเขียวน้ำเงินนะคะแล้วด้านบนปลายเปิดของที่ของช่อง vortex นะคะก็จะเป็นเหมือนเป็นแสงสีฟ้าจางสว่างไสวกระจ่างนะคะเราจะไปที่นั่นในกรุ๊ปเจอร์นี่ครั้งถัดไป The primary implant cannot be removed on Earth by anybody, no matter what they tell you. If they tried that, it would kill your physical body. It isn't something they even know where it is, much less how to get rid of it. This is something located above the north pole of the electromagnetic field that surrounds you and the south pole. Pyramid pointing up, pyramid pointing down. They are connected through the electromagnetic field. They are not passing through the Atma. ตัว primary implant นะคะตอนนี้เรายังไม่สามารถจะออกบนโลกได้ถ้าเกิดใครมีความที่จะพยายามเอาออกนะคะนั่นหมายถึงว่าเราก็จะไม่มีร่างกายก็คือเราตายไปนั่นเองนะคะซึ่งไอตัว primary implant ตัวนี้จะถูกวางไว้ตรงที่เราเรียกว่าเป็นทิศเหนือกับทิศใต้หรือขั้วเหนือขั้วใต้นะคะยอดชี้ขึ้นแล้วก็ยอดชี้ลงนะคะซึ่งทั้งสองอันเนี่ยมันจะ connect กันที่สนามพลังงานที่รอบๆตัวแอดมาไม่ใช่ในแอดมานะคะ They aren't on right now. They're turned off. The Dantam and Lamtam are seeing to that. เมื่อกี้มันเปิดนะคะแต่ว่าดอนเทียมแรมเทียมเขาปิดให้นะคะ There will come a time when you are prepared, when you will sit in a white chair. There are a number of them, but they're not on Earth. And beings that know how to do this will help you be free of that, because the primary implant contains your actual torture and death, your real experiences before you came to Earth unconscious. And therefore, you need to be prepared to look at it. And when the time is right, you'll sit in that chair and you will recall what happened, but then it will just become a memory and will no longer affect you. เมื่อถึงเวลานะคะคุณแอปเปิลจะได้ไปนั่งอยู่บนที่เก้าอี้สีขาวตอนนี้คือเตรียมไว้ได้เตรียมอยู่หลายที่นะคะโดยที่มีเจ้าหน้าที่มีเทคนิคเชียนต่างๆดูแลให้ความปลอดภัยนะคะแต่คุณแอปเปิลจะต้องมีการเตรียมตัวให้พร้อมก่อนนะคะเพื่อเข้าไปรับรู้ถึงประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราจริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเพื่อให้ได้ไปรับรู้และให้เพียงรับรู้ว่ามันเป็นเพียงแค่มันผ่านมาแล้วเป็นเพียงแค่ความทรงจำ In the meantime, you will find that your IQ has gone up considerably. You will discover that you have this better ability to comprehend everything that's taking place. You'll begin to look at it as like saying to yourself, well, I know this.
Yeah, this is exactly like I know how it is. จากนี้ไปนะคะในระหว่างนี้คุณแอปเปิลจะรู้ตัวเองเลยว่าตัวเองจะฉลาดขึ้นจะสามารถเข้าใจสิ่งต่างๆคือเรามีข้อสงสัยอะไรต่างๆเราจะรู้อะไรเข้าใจมากได้มากๆขึ้นเลย It'll be like you've always known it. มันจะรู้สึกว่าเอ้ยเราเคยรู้สิ่งนี้มาแล้วนี่ And you'll have the choice, the volitional choice, to simply turn your attention away from fear of the present or future when it turns on, from things outside on earth, or indulge in it out of habit. But you don't have to. You can simply turn away, look at a beautiful bird or a waterfall, or send the hue into this and it will turn it off. จากนี้ไปนะคะคุณแอปเปิลก็คือจะมีทางเลือกเวลาที่มีอะไรถูกกระตุ้นออกมาจากข้างนอกโลกอะนะคะเวลาเราเปิดมากเราไปได้ทุกที่นะคะคุณแอปเปิลสามารถที่จะเลือกไปสนใจสิ่งอื่นหรือถ้าเกิดเราจะมีนิสัยเราก็จะไปจมอยู่กับความกลัวตรงนั้นแต่เป็นเพราะว่าเรามีทางเลือกแล้วนะคะตอนนี้เราสามารถจะไปให้ความสนใจกับนกร้องหรือเสียงอื่นก็ได้เพื่อให้ปิดตัวนี้ออกไม่ให้ทำงานนะคะ You're going to be surprised as you walk through the next few days. In a couple of days, what you should do when you're rested, turn off the phone, get a cup of tea, whatever, play this recording of this journey back because then you'll find a lot more happen than you're aware of now. And you'll also find that it seems like you just have always known this. แล้วคุณแอปเปิลจะประหลาดใจกับประสบการณ์ต่างๆในวันนี้นะคะอีก2-3วันให้กลับมาฟังคลิป Journey นี้มาอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยไม่ให้มีอะไรรบกวนนะคะแล้วคุณเปิ้ลก็จะรู้ว่ามีสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นที่คุณเปิ้ลน่ะเคยรู้มาแล้วเข้าใจมาแล้ว The three secondary implants are made to keep the primary in place. So it keeps you from moving forward, making any change, expanding consciousness, remembering who you are. That's what those were removed, so that's not in your way. ตอนนี้ secondary implant 3ตัวได้ถูกเอาออกไปแล้วนะคะมันเป็นตัวที่ไม่ให้คุณแอปเปิลตื่นรู้หรือว่าเข้าใจเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ได้และมันเป็นตัวที่ช่วยทำงานให้ตัว primary implant ทำงานนะคะแต่ตอนนี้มันถูกเอาออกไปแล้วนะคะตัว secondary implant They can never be implanted in you again. The hue that's around us comes from source far above the void. It becomes a master teacher through many other beings now for you and keeps you from being vulnerable to ever having this done to you again. It's permanent and it's one way. จากนี้ไปนะคะตัว secondary implant ไม่สามารถจะมาฝังในสนามพลังงานของคุณ Apple ได้อีกแล้วเพราะสนามพลังงานของ Hill ที่ส่งผ่านไปยัง Master Being ต่างๆนะคะแล้วก็ส่งผ่านคุณ Apple จะเป็นผู้ที่ปกป้องไม่ให้ถูกฝังอีกแล้ว When you look at the Earth and see the polar ice caps and the barren moon circling it, that doesn't turn on its axis, and the sun in the distance, you can see the white golden light around us, but you also see all the billions of stars in our galaxy clearly hovering there, creating their own electromagnetic field and hovering in this other hue energy. คุณแอปเปิลมองอย่างโลกของเรานะคะเราจะเห็นขั้วน้ำแข็งของเราเห็นทะเลมหาสมุทรแล้วก็เห็นดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองนะคะแล้วก็หันมองไปรอบๆนะคะเราก็จะเห็นกาแล็กซีดวงดาวต่างๆหมุนรอบตัวเองมีแรงโน้มถ่วงเหมือนเขาเรียกอะไรมีแรงโน้มถ่วงอยู่ต่างๆนะคะแล้วก็มีเห็นสนามพลังงานทุกอย่างลอยอยู่ในสนามพลังงานของฮิล The Earth, the Moon, and the Sun are doing the same thing, and so are you. All moons, suns, planets, and stars are round because they're made in the image of their creators. You were at the beginning as an Atma with everyone else before the worlds of time and space were even built. ทุกสิ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นโลกดวงจันทร์ดวงดาวต่างๆรวมถึงคุณแอปเปิลตั้งแต่ต้นกำเนิดเลยนะคะเราก็คือเป็นรูปทรงกลมกันตั้งแต่แรกนะคะเพราะลักษณะเดียวกับพระผู้สร้างแล้วเราก็มีลักษณะแบบนี้ตั้งแต่ก่อนที่เราจะมีการสร้าง lower world This means, of course, that you are comprised or composed of an energy that comes from the source. Indestructible, cannot be implanted, but it can be influenced externally with certain kinds of energies. We've just removed the primary blocks in your way. แน่นอนว่าเราเองถูกสร้างมาจากสนามพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างนะคะแต่ที่ผ่านมาอาจจะมีถูกเทคโนโลยีต่างๆเอามาฝังไว้ที่สนามพลังงานแต่ว่าไม่ได้ฝังอยู่ในอัตมานะคะแต่ตอนนี้ก็คือตัว implant ก็คือถูกเอาออกไปแล้วนะคะ This cannot be reversed. แล้วก็ออกไปแล้วก็เอาออกไปอย่างถาวรนะคะ
It's onward and upward from here. จากนี้ไปคุณแอปเปิลเดินหน้าแล้วก็เดินกลับบ้านอย่างเดียว And you find yourself hovering near the ceiling back on Earth, looking down on your body, and Dawn Tam and Lamb Tam are right there still. คุณแอปเปิลตอนนี้รออยู่ที่เพดานห้องนะคะมองกลับมายังร่างกายของตัวเองที่นั่งอยู่ดอนเจมกับแรมเทียนก็อยู่ข้างๆตอนนี้ There's an energy coming down from Satnam. You can see it near the ceiling. You look right up into space and see coming through Satnam from the vortex above him, down through Ambassador Trillian, down to Earth, right through the toroidal field, the electromagnetic field that surrounds you, and through the electromagnetic field that surrounds the body. คุณแอปเปิลจะเห็นพลังงานที่ส่งมาจากvortex นะคะส่งมายังซัดน้ำแล้วก็ผ่านทอร์เรียนมายังสนามพลังงานรอบๆแอตมาแล้วร่างกายของเราแล้วก็รอบๆสนามพลังงานของโลก As this energy moves through you, you start to become a co-creator, imagining good things for all life, including yourself, and it flows through you unstoppable and goes to 3 pyramids stationed on Earth, 2 at the bottom of Earth's deepest oceans, 1 in a hollowed out interior in a mountain Himalayas, and then it goes out into space. สนามพลังงานนี้นะคะก็คือถูกส่งมายังคุณแอปเปิลก็ทำให้เราเนี่ยเป็นผู้ร่วมสร้างกับพระผู้สร้างนะคะแต่ว่าพลังงานนี้ไม่ได้หยุดส่งนะคะส่งต่อเนื่องไปยังพีระมิด3 ตัวที่อยู่ในโลกของเรานะคะ2 ตัวใต้มหาสมุทรอีกตัวใต้ในภูเขาหิมาลัยแล้วก็ส่งไปในอวกาศ And it goes into a bigger pyramid stationed between 2 stable asteroids in the asteroid field that circles in the orbit of a planet between Mars and Jupiter in our solar system. แล้วก็ถูกส่งออกไปยังพีระมิด2 อันนะคะที่อยู่ในอวกาศระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัส And then it's sent to the very core of the Milky Way galaxy and goes up that white golden shaft of light that is the axis of the galaxy around which all stars circle. แล้วก็ส่งกลับไปยังแกนกลางของกาแล็กซีของเรานะคะแล้วก็ส่งตรงขึ้นไปนะคะ And it goes back to source and it never stops. แล้วก็ส่งกลับไปยังพระผู้สร้างนะคะแล้วก็ส่งกลับมาไม่เคยหยุดพลังงานนี้เคลื่อนไหวตลอดไม่เคยหยุด In a couple of days, with a cup of tea, turn off your phone, play this back, this recording. You'll discover your IQ has gone up a great deal and that you'll have the ability to comprehend all of it as if you've always known it. อีก 2-3 วันกลับมาฟังวิดีโอนี้อีกครั้งนึงนะคะแล้วคุณ Apple จะรู้เลยว่า IQ เราสูงขึ้นแล้วเราจะเข้าใจสิ่งต่างๆได้ขึ้นอีกมากเลย When you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วลืมตาค่ะ You got through it. ผ่านมันไปได้แล้วนะคะ Thank you. Thank you. So I feel a bit lighter on my chest. Good. Yeah, I don't know why, but I feel it. Well, if you admit to yourself you know why, you know why. That's all there is to it. When you lose the influence of implants, you begin to know things with certainty. Faith and belief are set aside, and confidence starts to resurface in you. Right. How long will it take usually to get those senses? Get what? How long will it take usually to get, the sense or the knowledge or whatever you just Well, you're already told doing me? that. You're already doing that right Oh, now. Here's what you need to do, though. Do your part. Don't just sit back and be entertained. Every night before you go to sleep, send out the hue, and then right. call upon the beings you're introduced to and ask their Mm. assistance. And they'll continue to work with you every night because every night you're out of your body. And they'll help you to get to the point of getting this primary implant gone. That will continue. Okay. I've been listening to, your video of the Sending Hill by Coach Natalie. She always, integrate your video with her video about Sending Hill. I don't know Is that this you? person. I don't know that person. Yeah. I mean, I don't know that she's doing it. She doesn't have permission Yeah. to do it. From me, I don't know who she is. Yeah. She also teaching people to Sending Hill as well. I think it's a good thing. Well, if she's Yeah. sharing the hue, that's good. Yes. Yeah. If she's using my work without my permission, that's not good for her.
I'm not sure. Well, it's like the way I tell people is simply the hue, the omnipresent living force that we're supposed to know personally, confidently, is a teacher. And it will teach people better. If they're doing something a little out of balance, it'll just teach them better. It's kind, it helps people know Mhm. how to make right decisions, right, for themselves and for the good of all life. Putting out the hue is always a good thing. Yeah. So I don't know the person personally or what they're doing. You do. I just follow up. That's why I know your work. She mentioned your name as well. Oh, well, It's like it, thank her. yeah, it's like Thank her. a credit. Yes. Thank you. Thank her for that for me, okay? And for Perry, because that's a good thing. That's nice that she has that respect. That's good. Thank you. So, a couple of days, play it back, and I will say to you, onward and upward. โอเคค่ะ It's good. You only need one of these because there's only those three in the way, and once they're gone, they're gone. You don't need to go do them again and again. Better to go on journeys much further out and recover much higher awareness and capable faculties to know things. Because the big journeys recover that. โอเคค่ะ so I heard that both of you also manage the journey ใช่ไหมคะคุณแพรรี่ ใช่ค่ะ I have Well, we have the group journey on this Sunday my time, which is Saturday in America. Perry does a okay great so job. She does a great job of translating in Thai what I guide people in English, and she's been doing that it for a long time. she's perfect she's perfect ค่ะแล้วก็คุณแพรรี่คะจะมาเมืองไทยเมื่อไหร่อะคะ แพรรี่อยู่เมืองไทยค่ะ อ๋อแล้วอยู่เมืองไทยเปิ้ลก็เพิ่งกลับมาเมืองไทยเหมือนกัน She thought that I was not live in Thailand. She thought you did. She thought what? She thought that I live abroad, not in Thailand. Oh I no, thought you lives in Thailand. Yeah. I just moved back to Thailand like a month ago because I was really ill. So my husband sent me back, hoping that, like the medical here is better than where I live. And it helped. Thailand helped Oh, a that's lot. good. Where do you normally reside? You've been living, right? What Yes. country? What place do you normally? I live in Qatar. Qatar. Okay. Yes, Qatar. Qatar. Yeah. So it's not healthy. It's a lot of desert, the heat, and Oh yeah, desert. people. Yeah, desert. Yeah, It's good to get a break and get away to back to Thailand, I think, once in a while. Huh? Yeah. I think I will come back and live here. Well, if that's where it feels like home to you, that's where you should be. Yes, it is. It is. I have to And be then, honest with you. I live in Redding, about an hour from the mysterious Mount Shasta, one of my favorite places on earth. But even this home I'm in now doesn't feel quite like home because my home is not on this planet. oh, But I like it. It's a beautiful world. It's just the people are really messed up and they really need to be free of subconscious fear, which is the biggest yeah, problem. exactly. So that's what we're doing. Part of it, anyway. Thank you so much for your help and your kindness, and Kun Perry for translating for me. Thank you, ดี Perry. ค่ะ Well, Yeah, ขอบคุณ welcome. มากนะคะ she I got really appreciate it. it's our pleasure. So onward and upward. Yeah, I don't know if you celebrate Thanksgiving. Happy Thanksgiving. Oh, I don't because I don't eat turkeys anyway. I just don't. But it's just because of like getting Thanksgiving for coming into America from Europe and taking land from the Indians. It's a Thanksgiving. I mean, it's kind of strange to me now. I mean, I would Yes, have I fun with know. people and they could eat the turkey, but if I was with them, but I wouldn't eat it myself. I just don't eat animals. I know. That's why I asked if you celebrate. Not really. I can have fun at Christmas too, but I don't really celebrate it in a religious sense. It's more for fun.
just for fun. It's fun. It's bring up the heart and the spirit. Every time I heard the Christmas song, I feel a lot of joy. I don't know why. Well, you know, unfortunately, it only does that once a year. I know. And then after that, you get bored. Too Then much you of the go, oh, song. we're back to earth. Okay. Anything that helps people, unfortunately, things like that are very temporary and they don't permanently change or expand the consciousness. People stay the same way, celebrating these events their whole life and then pass away, really not knowing anything else. Yeah, That's exactly. the sad That's part. true. That's what we That's so want to true. That's what we want to change. So, Apple, should I just call you Apple in the recording? Sure, sure. Everybody call me Apple. Okay. Nobody call my real name anymore. Okay, Apple it is. I go by Lemriel sometimes, but nobody wants to. They want to call me Scott. Scott's the least offensive of names I've picked on Earth. It's part of my Earth name, but it's not really who I am. It just works for Earth people for now. That's all. Yeah, at least you know who you are. For us, we still lost. Well, when we go on the group journeys, I have many wondrous, masterful beings that I work with co-creatively. We trust each other. We've learned to work with each other. They're making a movement in a different way through our solar system now than's ever happened before, fortunately for people on Earth. Or everyone on Earth would already be dead by their own actions. That's been prevented. So I'm grateful for that. And when I work with them and we go above the void that's known to certain Buddhist monks, they don't think, most of them don't think there's something above that, but there's a lot above and beyond the void. There's no negative nature there, and we all come from there. So I've even been able to guide a few monks, Buddhist monks, up above that void. Wow. It's beneficial to them. They're very disciplined. They might as well go further. But if you can't imagine or remember how to imagine what's up there, you'll never get there. Because the omnipresent you is a power. It's a co-creator. When you imagine, it takes you there. If you don't imagine it, or can't remember it, or fear prevents you, then you can't get there. So we want the fear out of the way. Okay? โอเคค่ะคุณสกอตคุณไกด์คะ how could I get the information or the news about the journey so I maybe will next send you. time I can join โอเค Yeah, ค่ะ I will ขอบคุ send ณ you ค่ะ the information. Okay. My pleasure. See you lighter. ขอบคุณค่ะ See you as I feel lighter. lighter Yeah. much lighter That's good. thank you You're gonna notice some permanent changes. ขอบคุณค่ะ really appreciate it I'm so grateful I'll bring the recording to a close.